Seigneur, avant que le jour ne commence à courir avec ses urgences et ses voix pressées, je veux te rencontrer, ici, dans le silence sacré du matin. En ce moment où le soleil fait encore ses adieux à la nuit, je m'agenouille avec le cœur exposé, comme quelqu'un qui reconnaît, si je suis ici, c'est parce que ta grâce m'a soutenu. Merci Père, merci pour un jour de plus, pour ce souffle de vie qui bat en moi, pour ce réveil qui ne m'est pas venu par mérite, mais par miséricorde. Je sais que beaucoup n'ont pas vu ce jour. Je sais que beaucoup ont crié hier pour une chance qui m'a été accordée aujourd'hui. Et c'est pourquoi, Seigneur, avant tout mot, je te remercie. Je te remercie pour le souffle, pour l'abri, pour ta présence invisible et constante. Je te remercie pour chaque petite chose que j'ai peut-être ignorée hier. La nourriture qui n'a pas manqué, l'étreinte qui m'a soutenu, la paix qui m'a visité, même quand tout autour disait le contraire. Comme dit ta parole, les bontés du Seigneur ne sont pas épuisées, ses compassions ne prennent pas fin, elles se renouvellent chaque matin. Lamentation 3:22 à 23. Et aujourd'hui, une fois de plus, elles m'ont atteint. Mais Seigneur, je ne veux pas seulement commencer la journée avec de la gratitude, je veux la commencer par l'abandon. Je veux que mes pensées, mes paroles et mes décisions soient guidées par toi. Que ce jour soit plus qu'une routine, qu'il soit une marche avec toi. Car sans ta direction, même le plus beau chemin peut m'égarer. Et avec ta présence, même le désert fleurit. Père, apprends-moi à regarder ce nouveau jour avec tes yeux, à voir les personnes non comme des obstacles, mais comme des occasions d'aimer, à écouter plus qu'à parler, à faire taire ma précipitation pour entendre ta voix qui murmure dans l'intimité, que je ne passe pas à côté de ce que tu as préparé pour m'enseigner aujourd'hui. Revêt-moi de l'armure de la grâce et de la légèreté de l'humilité. Délivre-moi de commencer cette journée en comptant sur mes propres forces, car je le sais, Seigneur. Quand j'essaie de tout contrôler, je perds la paix, mais quand je me repose en toi, tout s'aligne. En ce début de journée, je veux ouvrir mon cœur comme une terre fertile, que ta semence trouve place en moi, que la foi croisse là où il y avait le doute, que l'espérance germe là où hier régnait la peur, que je marche aujourd'hui avec la certitude que tu vas devant moi, comme lumière, comme berger, comme père, et si cette journée m'apporte des surprises, que je te fasse confiance, si elle m'apporte des pressions, que je dépende de toi, si les réponses me manquent, que j'attende, car je sais que tu ne m'abandonnes pas. Ta parole dit que tu donnes à tes bien-aimés pendant leur sommeil, Psaume 127, 2, et je crois, tu es déjà en train de tout préparer. Alors me voici, Seigneur, l'âme tranquille, l'esprit à l'écoute, les mains ouvertes. Reçois cette prière comme le premier geste de ma journée, non par obligation, mais par amour, non pour t'impressionner, mais pour me rendre, que chaque respiration aujourd'hui soit une déclaration silencieuse. Je suis à toi, entièrement à toi. Reste avec moi, Père, et conduis-moi sur le chemin qui ramène à ton cœur. Amen, Seigneur. Maintenant que je t'ai remercié pour le don d'être en vie, je ne peux pas continuer sans regarder avec honnêteté à l'intérieur de moi, sans fuir, sans faire semblant. Car être en ta présence me révèle non seulement qui tu es, mais aussi qui je suis, et qui je n'ai pas encore réussi à devenir. Aujourd'hui, en ce matin naissant, je me dépouille des masques. Je ne veux pas commencer cette journée en essayant de paraître fort devant toi. Je veux être vrai. Je veux confesser ce qui me pèse, ce qui me fait honte, ce qui a encore besoin d'être transformé, car je sais que seul un cœur brisé peut être reconstruit par tes mains. Pardonne-moi, Père, pour les paroles qui ont blessé, pour les silences qui ont abandonné, pour les choix irréfléchis qui ont fait du mal à moi-même et aux autres. Pardonne les pensées que j'ai cultivées en secret, les désirs auxquels j'ai cédé,
les attitudes qui contredisent plus tout ce que je dis croire. Pardonne-moi pour la précipitation qui m'a éloigné de ta voix, pour l'indifférence face à la douleur des autres, pour la dureté de mon cœur quand tu m'as appelé à pardonner. Pardonne-moi, Seigneur, pour les fois où j'ai cherché des solutions en dehors de toi, comme si le monde pouvait combler ce que seul ton esprit peut rassasier. Tu connais, Seigneur, les coins les plus sombres de mon être, et malgré cela, tu ne me rejettes pas. Si nous confessons nos péchés, tu es fidèle et juste pour nous les pardonner et nous purifier de toute injustice. 1 Jean 1,9. C'est sur cette promesse que je me repose. C'est en elle que je trouve refuge. En ce moment, je te confesse tout. Il n'y a plus rien à cacher. Je me repens, non pas seulement par crainte des conséquences, mais parce que je t'ai attristé, parce que je me suis éloigné d'un amour qui, lui, ne m'a jamais quitté. Aujourd'hui, je veux revenir. Revenir à la simplicité de la foi, à la pureté du premier amour, à la joie de t'obéir, non par peur, mais par reconnaissance. Lave-moi, Seigneur, purifie-moi par ton sang. Restaure mon âme comme toi, seul sais le faire. Crée en moi un cœur pur, ô Dieu, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Psaume 51, 10. Enlève de moi le poids du passé et remplis-moi de la légèreté de ton pardon. Je reconnais, Père, ma totale dépendance envers toi. Sans ta miséricorde, je sombre, sans ton esprit, je me perds. Sans ta grâce, je deviens esclave de moi-même. C'est pourquoi je ne veux plus tourner en rond, ni marcher seul. Je veux être entièrement soumis à toi. Tu es la source de toute restauration, et même quand tout semble perdu, toi, tu sais encore reconstruire. Tu ne te lasses pas de mes nouveaux départs, tu ne m'abandonnes pas dans les ruines. Tu me relèves, tu me purifies, tu me renvoies, et c'est pourquoi je prie avec espérance, car je sais qu'il y a pardon pour celui qui te cherche de tout son cœur. Aujourd'hui, Seigneur, je te donne ce que j'ai de plus vrai, ma faute, ma faiblesse, mon repentir. Je n'ai aucun mérite, mais j'ai foi en ton caractère. Je suis certain que tu es bon, juste et rempli de compassion. Comme il est écrit, l'Éternel est proche de ceux qui ont le cœur brisé. Il sauve ceux qui ont l'esprit abattu. Psaume 34, 18. Alors je m'approche, je me rends, je me livre. Que ce jour qui commence voit naître aussi une nouvelle version de moi, plus sensible à ta voix, plus léger pour aimer, plus disposé à obéir, plus attentif à ta volonté. Et si aujourd'hui je trébuche à nouveau, je ne veux pas fuir loin de toi. Je veux courir dans tes bras, car j'ai compris, ce qui me sauve, ce n'est pas ma force à rester debout, mais ton amour qui me relève toujours. Reste avec moi, Père, je suis à toi, même dans mes chutes. Et aujourd'hui, avec un cœur sincère, je te dis, je veux recommencer. Amen. Seigneur, maintenant que je t'ai remercié pour la vie et que j'ai confessé avec sincérité ce qu'il y a en moi, je me tiens devant toi comme un enfant qui a besoin de son Père pour traverser ce nouveau jour. Je ne sais pas ce qui m'attend, mais je sais qui marche avec moi, et cela me suffit. J'ai besoin de ta protection, mon Dieu. Protège mon esprit des distractions qui m'éloignent de ta volonté. Protège mon cœur de l'amertume, de la précipitation, de l'anxiété qui tente de s'infiltrer en silence. Préserve-moi de ce qui ne vient pas de toi, même si cela se présente comme une opportunité. Délivre-moi des chemins qui semblent bons, mais qui conduisent à la confusion. Que ta main me couvre où que j'aille. Protège aussi, Seigneur, ceux que j'aime. Prends soin de ma maison, de ma famille, de ceux qui sont partis à leurs occupations et de ceux qui sont sous ma responsabilité. Visite chacun avec ta paix. Délivre-les du mal, du mensonge, du danger caché. Sois leur bouclier, leur ombre, leur secours toujours présent. Accompagne-les là où mes yeux ne peuvent aller, car je sais ce que je ne peux faire de mes mains. Tu le fais par ta puissance. Donne-moi la sagesse, Père,
la sagesse pour parler et aussi pour me taire, pour agir avec prudence, pour discerner ce qui vient de toi et ce qui est simple impulsion ou vanité. Que je sois sensible au bon moment pour chaque chose, car toute réponse n'est pas pour maintenant, tout chemin n'est pas à emprunter tout de suite, que je ne précède pas tes temps et que je ne reste pas en arrière par peur. Dans mon travail, Seigneur, sois ma force et ma direction, quelle que soit la tâche qui m'attend, petite ou grande, que je la fasse comme pour te servir, et non pour plaire aux hommes. Que l'excellence de mon effort te glorifie et que même dans la routine silencieuse, je t'honore avec intégrité. S'il y a des pressions, donne-moi l'équilibre. S'il y a des conflits, donne-moi la grâce. S'il y a des doutes, que ton esprit me rappelle que je ne suis pas seul. Conduis mes décisions, Père. Tu sais combien je me sens parfois incertain, combien j'ai peur de me tromper, de décevoir, de perdre du temps. Mais aujourd'hui, je choisis de te faire confiance. Je te remets mes choix, mes pas, mes réunions, mes rencontres, mes chemins. Que ta volonté s'accomplisse, non seulement dans ce que je fais, mais dans le pourquoi de tout ce que je fais. Et quant à mon comportement, Seigneur, donne-moi la maîtrise de soi. Que mes réactions aujourd'hui soient imprégnées de ta paix. Que je ne réponde pas sous l'impulsion, que je ne réagisse pas par orgueil, que je ne juge pas selon les apparences. Donne-moi un esprit doux, une âme enseignable, un regard qui accueille. Que, en me voyant, les gens ressentent ta présence, même si je ne prononce aucun mot. S'il y a quelqu'un qui a besoin de réconfort aujourd'hui, utilise-moi. S'il y a quelqu'un qui a besoin de courage, que mes paroles relèvent. Si je suis confronté à des critiques ou à des déceptions, que je ne me ferme pas, mais que j'apprenne. Que je ne transforme pas mes blessures en armes, mais en pont d'empathie. Je veux être un instrument de paix, non de tension. Je veux être une réponse et non un bruit. Esprit Saint, marche avec moi. Souffle sur les moments difficiles, éclaire les chemins incertains. Guide-moi par ton conseil fidèle. Et si jamais je commence à m'égarer, même un peu, que tu me corriges avec amour et me ramènes au centre de ta volonté. Je ne cherche pas une journée parfaite, je cherche une journée avec toi. Même si des imprévus surviennent, si tu es présent, il y aura un sens. Même si la fatigue vient, si ta main me soutient, il y aura de la force. Car seule ta compagnie transforme l'ordinaire en éternité, le banal en divin, le simple en sacré. Alors, Seigneur, reçois ma supplication, non par mérite, mais par dépendance. Que cette journée soit tienne depuis les premières pensées jusqu'au dernier souffle avant de dormir. Dirige chaque détail, car je suis à toi et je veux marcher selon ton cœur. Amen. Seigneur, en ce nouveau jour qui se dessine encore à l'horizon, je me souviens de tes promesses, non pas parce que tout autour de moi est en paix, mais justement parce que, bien souvent, ce n'est pas le cas. C'est dans l'affliction que ma foi devient plus précieuse. C'est dans la vallée que je t'entends avec plus de clarté. Et c'est pour cela que je prie maintenant, avec foi, non parce que tout va bien, mais parce que tu demeures fidèle. Je l'avoue, Père, il n'est pas toujours facile de croire lorsque les vents contraires soufflent fort, lorsque les prières semblent ne pas trouver de réponse immédiate, lorsque l'attente se prolonge et que le cœur se lasse. Mais même en ces jours-là, je choisis de te faire confiance. Même quand je ne comprends pas, je te cherche. Même sans voir, je continue, car la foi n'a pas besoin de preuves, elle a besoin de persévérance. Ta parole me rappelle que, dans le monde vous aurez des tribulations, mais prenez courage, moi j'ai vaincu le monde. Jean 16, 33. Et c'est sur cette victoire, Jésus, que je m'appuie. Non sur ma force, ni sur la logique humaine, mais sur toi, toi qui as vaincu tout ce qui tente aujourd'hui de me vaincre. Seigneur, apprends-moi à faire confiance quand tout semble s'écrouler, à croire lorsque mes yeux voient le contraire, à attendre lorsque le temps me presse, à me reposer quand mon âme s'agite. Que
que ma foi ne dépende pas des circonstances, mais de ton caractère. Car toi, tu ne changes pas. Tu es le même hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Renouvelle en moi, aujourd'hui, l'espérance vivante, celle qui ne repose pas sur des désirs passagers, mais sur tes promesses immuables. Ces promesses qui disent du que rien ne pourra nous séparer de ton amour. Romains 8, 39. Qui disent que ceux qui espèrent en l'Éternel renouvelleront leurs forces, qu'ils s'élèveront avec des ailes comme les aigles, qu'ils courront sans se lasser. Ésaïe 40, 31. Qui disent que les pleurs peuvent pourtant durer toute une nuit, mais qu'au matin vient la joie. Psaume 30, 5. C'est pourquoi, Seigneur, même si les luttes ne cessent pas aujourd'hui, je te loue déjà. Même si la réponse n'est pas encore arrivée, je te remercie déjà. Car je sais que tu es à l'œuvre, même dans le silence. Je sais que tu me façonnes, même si je ne le perçois pas. Je sais que tu es avec moi, même quand je me sens seul. Fortifie, ô Dieu, mon âme fatiguée. Donne-moi des yeux de foi pour voir au-delà de ce qui blesse. Donne-moi un cœur ferme pour supporter sans s'endurcir. Que je ne me perde pas dans le découragement, mais que je m'attache à l'espérance qui vient d'en haut. Que je me souvienne que je suis plus que vainqueur par celui qui m'a aimé. Romains 8, 37. Et si ce jour m'apporte des douleurs, qu'elles n'éteignent pas ton éclat. S'il y a des frustrations, qu'elles ne surpassent pas la certitude de ton soin. S'il y a des pertes, que j'y vois que l'essentiel ne peut m'être enlevé. Ton amour, ta présence, la promesse de l'éternité. Car je crois que tu prépares quelque chose au-delà de ce que je peux imaginer. Qu'il y a un but derrière chaque larme, qu'il y a victoire là où je ne vois que combat, qu'il y a vie là où le monde ne voit que la fin. Car tu es le Dieu qui ressuscite, restaure et recommence. Et même si je traverse des vallées sombres, comme le dit ce psaume ancien, je ne crains aucun mal car tu es avec moi. Psaume 23, 4. Ta houlette me guide, ton bâton me soutient, ta présence me suffit, et cela suffit pour rassurer mon âme. Aujourd'hui, Seigneur, je déclare, la douleur ne sera pas ma demeure, le doute ne sera pas mon fondement, l'espérance sera mon langage, la foi sera mon bouclier, et ton amour sera mon refuge. Aide-moi à garder les yeux fixés sur toi, l'auteur et le consommateur de ma foi. Que quoi qu'il arrive aujourd'hui, je sois trouvé ancré sur le rocher inébranlable. Car même si tout passe, ta parole demeure, et je t'appartiens. Amen. Seigneur, je termine cette prière avec un cœur plus léger, mais non vide. Je repars avec ce que j'ai reçu ici. Ta présence, ta paix, ton souffle de renouveau. Quelque chose en moi s'est déplacé dans cette rencontre, et je ne veux pas que ce soit seulement un beau moment, mais le début de quelque chose de réel, quelque chose de durable. C'est pourquoi, aujourd'hui, je te consacre tout, Père, sans réserve, sans recoin caché, sans espace inaccessible. Je te remets ma journée, avec ses joies et ses pressions, avec ses défis et ses promesses. Je te remets mes pensées, pour qu'elles soient pures, mes paroles pour qu'elles soient sages, mes réactions pour qu'elles soient douces. Je te remets aussi les endroits en moi où je lutte encore contre moi-même, les zones qui résistent encore, les habitudes qui doivent mourir, les sentiments qui ont besoin de guérison. Prends tout, Seigneur, chaque part de moi qui s'accroche encore au contrôle, chaque plan que je n'ai pas encore soumis à toi, chaque décision que je garde comme si elle m'appartenait, mais qui ne trouve de sens que dans tes mains. Et plus que consacrer cette journée, je te consacre celui que je suis aujourd'hui. Je ne veux pas simplement vivre le temps, je veux être façonné à l'intérieur de lui. Je ne veux pas simplement traverser les heures, je veux permettre à chaque heure de me transformer davantage à l'image de ton Fils. Transforme-moi, Seigneur, remplis-moi de ton esprit, jusqu'à ce qu'il n'y ait plus de place pour l'amertume, l'incrédulité ou l'indifférence.
Échange mes certitudes contre tes vérités. Échange ma précipitation contre ton temps. Échange ma peur contre ta fidélité. Fais de moi un lieu habitable, un lieu où le ciel se sente chez lui, un espace où ta gloire puisse reposer, même dans les routines les plus simples. Et quand je regarderai en arrière, à la fin du jour, que je puisse voir des signes de transformation. Pas forcément des changements bruyants, mais ceux que seul celui qui marche avec toi peut reconnaître. Plus de patience, plus de compassion, plus de vérité, plus de foi. Que chaque petit geste aujourd'hui soit une semence, et que la récolte soit une vie qui te ressemble davantage. Merci Seigneur de m'avoir écouté, de ne pas ignorer mes bruits intérieurs, de ne pas te lasser de moi, de me voir entier, même lorsque je ne vois que les morceaux. Je te fais confiance. Je crois que tu agis même quand je ne vois rien. Je crois que ton amour me soutient, même quand tout vacille. Je crois que ton plan est plus grand, plus sage et infiniment meilleur que tout ce que je pourrais construire de mes mains. Et c'est pourquoi, avec une foi simple et un cœur entièrement livré, je déclare : aujourd'hui est un jour nouveau, et je suis une nouvelle personne, car je suis entre les mains du Dieu qui fait toutes choses nouvelles. Amen.